Kardom. Neli men ke Sar-Impru. Lapen ladak la Chingbar along Kro arong, arong asar iklo neli. Masi ladak laso tovar aphrang abang ke longlor angko dak ke bhari bhari abi ahulip, mane gari damno set set adim lo. Masi non abang ke la ilitum aphan alangli aning keme ajoine pen ilitum aphan kajinso ajoine non pini abang ke laso tovar ta mesen lo. Dak Baithalangso pen pu Hamren te Khanduli le kelo lake. Masi laso tovar anta non la mesen lo. Lasi la non laso tovar abang ke nelitum la Baithalangso to Hamren, Khanduli lo. Tame hapu pen tame bonai bom lo sa Hamren laso tovar jongsi la non ason mane poka nangpi-ik bom lo, la tanglo pu anta nelitum Khanduli, Shillong le damji mate pu Diphu, Guwahati mate Nagaon, mane nahok le damsi nelitum abang ke tovar akeme lo. Lasi mepik lo, lasi choro lo alangli CM sir aphan neli abang ke. Neli pendet ke lo, nelitum arong arat seta lapen rat do wis ta nelitum abang ke alangliphan abang ke choro pik lo, ning sam pik lo. Lasi kardom. Junangsi charnam kachipi sok pampatangdet pen api chetong.